I goginio stecenneidion Cymreig I gael i'n weidlyd, be da chi angen ydy sicrhau bod eich padedd chi'n dda neis ac yn boeth, yna fedrwch chi reid yr olew ar wyneb y stecen, neu fedrwch chi reid yr olew yn syth yn y badell. Rhoi chydig bach o bupur du ar ben y steg, ac yna pa mae o'n neis ac yn boeth, rhoi dy steg I fewn, a goginio fo am 2 munud bob ochr os da chi eisiau hi'n weidlyd. Be sy'n bwysig neu hefyd ydy bod chi ddim ar ei fforcen I fewn yn ddefo, neu fyddwch chi'n colli'r sudd ar blas bendigedig sydd yn y stecen Eidion Cymreig.